Kau, Cil. Nah, kenalin, aku Leonardo, umur 14. Paling muda. Paling muda. Di bawah umur ini, gila. Besok sekolah. Di bawah umur ini. Libur, libur, lah perpisahan. Coba, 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 coba. Siapa lagi? Hei. Ah, tuh, oi. Yang biru kan? Aduh, aduh. Tim kau mana, Han? Sana, Han. Woi. Bun. Uji fokus dak katik yang main. Jadi Uji cek iko terserah. Nah, jadi kita tetap main 13 menit pakai final, eh. Oke. Nah, TK biasa. Alhamdulillah. Balik, balik, balik. Oke, 13 menit ke langit. Weh, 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 weh. Ah, yang baru. Oi, oi. Lagi dulu, yang baru belum tahu, yang baru belum tahu. Kakak bilang mana bodoh. Woi, untuk yang baru, eh. Sultan ini. Yang duluan, hitam putih. Woi, kita nak serius apa main ucak-ucak ni, oi? Woi, kita serius. Ini kita penghibur apa nak nyari juara ini? Juara dua. Kiper! Cetak kau itu. Dewekan yo, kau jago sikok wong. Hen! Nice! Waduh! Santen kasar, eh! Waduh, lewat, Cok. Ah. Awas, awas. Awas, siapa nang mana? Keper, keper. Waduh, ngapo dak langsung ke tengah? Bang Be, langsung ke tengah, Bang Be. Bang Men! Awas becak, awas becak. Bantu, eh! Cok. Wah. Weh, ngapo dio lepas, eh? Ah, cok. Let's go, let's go. Kau, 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 awas. Woi, dah lewat pulo, cok. Tidak apa-apa, biar aku langsung. Aku pegang dulu, dia kan.